Ritgjara spurningar. Komið að næstu spurningu í þessu fína vorprófa mínu og nú ætla ég að setja inn ritgjara spurningu. Þannig ég næ í spurningasettum mitt eða question set, opna það aftur og ég sé að hér ein spurning komin og það krossaspurningin sem var að setja inn. En núna ætla ég að gera ritgjara spurningu. Þannig að eins og áður þá förum við create new og nú ætla ég að velja essay spurning. Að það kemur hér, ég ætla þar að velja nafn um hvað snýst þetta og þetta eru eldgos. Hér það hvað á að gera og hér myndi ég bara skrifa hreinlega, skrifaðu, við hafa þetta kannski bara 300 orð, þannig að ég skrifa hérna, skrifaðu 300 orða, ritgerð, ég smetla svæðið eins og áður, í prompt að þar get ég skrifað einhverja lýsingu, til dæmis hámark 300 orð. Og þetta verður sjálfkrafa feillitrað, eins og þið sjáu hérna yfir. Þetta birtist hérna yfir og verður sjálfkrafa feillitrað. Næst veljum við options, sem næsti hérna fyrir neðan. Af því hér þarf ég að setja inn hérna alls konar skilyrði og annað. Ég vil nota bara þennan venjulega toolbar sem default. En ég vil hafa maximum words, sem að myndi þá vera hérna í limit, maximum words, og setjum þar inn hámarkið, sem myndi þá vera 300, að þau með ekki fara yfir 300 orð. Ég set það, haka við það og close, bara svona, þannig ég komið hérna hámark 300 orð. Nú ætla ég að smetla þess á augað, best að vista þetta fyrst og smetla svo á augað og sjá hvernig þetta lítur út. Eldgos skrifa 300 orð, ritgerð með eldgos, hámark 300 orð. Þetta kannski aðeins ofaukið að hafa hvort tveggja hérna. Þannig að ég myndi kannski streka aftur út þetta hérna 300 orða. Þannig ég loka glugganum, fer aftur hér inn og skrifa bara og streka þetta hér út, skrifaði ritgerð eldgos, hámark 300 orð og vista það aftur. Við skulum skoða aftur hvernig spurningin lítur út í auganu. Nemandinn hefur þennan hérna kassa til að skrifa í og þetta eru hámark 300 orð, það stendur hérna neðst nýri sjáði, 0 af 300 komið inn. Hann myndi skrifa nýtt eldgos kannski hérna og þá sést strax hérna niðri að það búið að taka tvö orð af 300. Hann getur gert þetta feitletrað, hann getur haft þetta normal, hann getur verið með alls konar hýtings og annað og skrifa svo bara venjulegan texta hérna undir. Hann getur líka notað hérna formúlunappana bara eins og við höfum verið að gera þegar við erum að gera fyrirsagnir. Ég vil kannski breyta stigafjöldunum, það er gert hér í marks, þannig ég opna þann hérna lið og hér segir að spurningin sé 10 stiga. Og það gæti vel verið að ég myndi vilja breyta því. Hún ætti kannski bara að vera, ef þetta væri minni ritgerði eða minna rita, þá myndi ég kannski vilja hafa hana 5 eða bara eitthvað allt annað. En það getur verið betra að setja stíginin eftir á ef að því fyrir að skipta þegar allar spurningarnar eru komnar upp. Það er eiginlega bara svona svolítið vinnu aðferð hvernig fólk setur þetta við. Þá er þessi spurning tilbúin.